knew it. Oh. Hey everyone, and welcome back to patch 4.3. I'm super excited to go back. I hope you have watched like my playthrough of 4.2. I really appreciate it that you have watched into that as well. Before we are heading right in, we will go through the story recap as usual, even though I just edited like 4.2. But anyways, I would say without further ado, I am so excited to see Graphia and see maybe more about Himeko. We saw Himeko in the wheelchair in the trailer, and I'm very excited for that. I really hope the mysteries around her will be resolved in this. I'm very excited for Blade. I have pulled for more the next Blade. I decided last minute that I wanted to try it, so we will try to go through this patch with like my Archeron team. I just use him with like Archeron, Tribi, and Hyacinth for now, because I never really like turned my Archeron team into like a better version. I don't have Cypher. I think he can replace Chow Cho, right? And I don't want to use Silverwolf, like the OG Silverwolf, for this team comp. So like my best option is like Tribi with her like follow-up attack, and it worked fine so far. Like this team is not very well built. I don't have Blade's Light Comb because I don't think it's necessary to have it, and I'm trying to save up for Rin and Himeko Nova, so I kind of want to save up my gems because I really want to get Rin to Osaka. She's my favorite character. I really want to get her. I think she looks amazing. So yeah, but I still think like for the patch this team is well enough to go through. We will see how crazy the boss fight will be. As I said before, very excited. I really hope we do like a deep dive into Himeko's story. It looked like it. I love like the whole Shuhu part, and I'm really excited for Blade's transition in this. But anyways, I'm talking way too much again. Let us just head right into the story recap so we can start with the story. Let's go. 京急列車フェスの一件から死なずはハッピーオペの本質が北条の意味物の血肉を埋め込むことだと突き止めた。The happiness surge. 漫画についての調査が最優先と考えた私たちは。It was actually pretty nice that I just added that like the 4.2, so I'm like very fresh up with my memories on this. 調査の最中。 I still think that like the patches miss some peaks, so maybe this patch I should read, right? But since I know what happens, I'm just casually going through this. I really just hope this is as impressive as 3.3 was. The fight against the Quilla was insane. In a television debate that never happened, bro. Foolish might be a mask fool. That was kind of crazy. We also have to uncover some stuff about like the Worlds and Tavern. They mentioned this as well. Guys, it's like literally so hot in my country, it's insane. Like even when it's not that hot, it's hot. And it's very humid. Ruhu, an emanator of abundance. It's still crazy to me, like they never really uncovered, right, how Foolish got to, or maybe I just didn't get like the premise or like the core of the story, how she even got parts of Shuhu. Or maybe she didn't. Maybe she was just manipulated by the Lord Ravager. We had a crazy lineup, guys. Me and 4 men. I neither one could protect me. I still died.
次々と恐ろしい化け物に変貌。 Yeah, she actually blamed the harmony and said like the IPC and we are on this as well, but like the harmony was blamed as the culprit. 事件発生の後、 Oh, they are using this shot. I love this shot. 幻月遊戯の真の目的が二層楽園に Revealed the 眠 real る purpose of the 恐怖の Phantasm 存 Moon 在を封じることだ games. と明かした。 They already mentioned Ouroboros, and I'm not surprised. I always said this, and I hope maybe I should upload this on TikTok, guys. I told you so. I remember when I made an Ouroboros video, it was connected to like March, but either way, people were like literally mad that I said Ouroboros is still alive, and they know it's dead, and now it's sealed in Planacadia. What do you say to that? I mean, they say it's the remains, but it looked pretty much alive to me. 一方、 And how did it even end up here? 化け物を生み出す異常信号を追跡していた銀狼は悪玉さんの妨害に遭う。 I'm way too excited for this. I'm in a good 満 mood 願の背 today. 後にいる支援者であり、性格ハンターの脚本に干渉できるほどの強大な力を持っていた。 Mr. Meanie, at least he tried to interfere with the script, right? But the script is the script, I mean. 同じ頃、満願はテレビタワーでの私たちの行動を生中継し、さまざまな方法で Like 真 this 実を woman 歪 was めていた。 crazy. Like, そして20万人の被害者たちから I 眼 mean, her 力を trauma 集め was て awful, don't get me wrong. What Akudama happened was gengetsuを very 作り出し、 traumatizing. Still doesn't こちらを justify 確 her 保撃破 actions し to ようと hurt 企む。 everybody. Regain the power of the ether エーテルカセット cartridge. レベル999の能力を取り戻した銀狼のおかげ I で wonder if, like, because there are so many like parallels to like the finality in general, but I wonder, like, since in Honkai Impact, like, I'm reaching the chapters now where it is about the finality, the last Herrscher and stuff like that, and I wonder if like Honkai Star Rail is also like, they like kind of switch things up like in the story of Honkai Star Rail compared to like Honkai Impact. Of course, they don't want to repeat the story, but at the same time, I already forgot what I wanted to say. Nice. I am really curious if in the end it's like as Kiana became the Herrscher of Finality that we will become Finality. And because it's also like breaking free from the finality, you know, like going beyond the limits of finality, right? And that's why we have the Stellaron inside of us, right? And I feel like that is like comparable to like the people that like were able to control the Honkai within them. And then they went and became finality and origin, like Mei and Kiana became like origin and finality to like end the Honkai. 数々の障害を突破してタワーの最上階にたどり着き、 Okay, I swear I'm not trying to talk as much. We are trying to like go 彼 through the 女は民 story. 衆の眼力を利用して一度は優位に立ったけど、 Ultimately, I 最後 used には Stellaron within me 私 to の性 bear 格が that 眼 wish 力を power, 受け止 thereby め stepped onto the path 優 of 越の運命 elation. へと踏み出 Like して this is the 彼女を first 打ち破 time った。 that an Aeon didn't really glance at us beforehand, right? Like usually they show us like the Aeon gazing upon us, right? And now we didn't even see Aha. That is weird, right? ところがそれだけでは Because I don't really think that Evanesio with like the yellow ジンの eyes 提案で is Aha. 出 I 骨 mean, の I 血 said 肉 something を like すべて this, 彼の but 体内に集め、ようやく人々をハッピーオペの did 影 not 響から解放で recover. きた。 Concentrate Shuhu's flesh within his body, freeing the victims from the 危機が influence. 去った That と was 思った crazy. 矢先、今度は比叡から絵の世界の創造者に警告を伝えてほしいと頼まれた。 Like, does the Suprema though 彼女に want よ to ると、 release かつて Ouroboros? 二層楽園を根絶しようと企んだ Maybe that's 絶 it. 滅大君キジャクが Okay, story recap has ended. Let's head into the mission. How do we like meet up with Graphia? Oh, we are on the express. Let's talk to March. What's up, March? おかえり。マンガンテレビの件、なんかすごいことになってるよ。と
にかくニュース Oh, 見 it's て like really right after. 皆さんこんにちは。 Like 新コーナー right at 現 the 月速報へよう beginning. こそ。司会のグアくんです。 Guys, I'm telling you, like Honkai Star Rail is the only game that like fucks up my camera. こんにちは、同じく司会のゆきちゃんです。 So if there is somewhat of a delay in the video, like mostly it is fine in the video, but if there is, I'm sorry about that. ふぅ、皆さんもご存知のように現月遊戯が佳境に入るにつれて And for reasons that need no 事情もあり explanation. まして、そんなこんなで僕とゆきちゃんは二次元テレビに移籍して引き続き最新最重要ニュースをタイムリーにお届けしていくこと Like にな who's りま running し the た。 place now? The IPC? はい、引き続きよろしくお願いします。さて、マンガンテレビの局長であり、ハッピースマイル研究会の講演者でもあったマンガン氏による現月遊戯への参加 They 宣 are 言の後、 still 今 doing 回のアイオン this. のゲームはあろうことか15年前の恐ろしい惨劇を繰り返すことになっ Not て them しまいました。 accusing me of being the herald of death again. 海原テレビタワーで開催予定だった Slated to 聖地 take 者討 place 論 at 会は Seafell 突 Tower. 如現れて暴走した現像師 When out of control, 楽園天人 imagine の it 襲 known as 撃によって Joy Ascendants 中断され appeared. ることとなってしまいました。現像の Do you 病 still は blame the 海原 harmony? 地区を中心に急速に広まり、マンガン氏自身すらもテレビタワーの頂上で I 怪 mean, 物へ she と変貌さ did, せ but I てしま didn't ったと expect の them こ to とで cover す。 that. 現時点での統計によれば、この異変はすでに二層楽園の各地で人間と現像種合わせて20万近い人々に影響を Nearly 与えている模様です。 200,000. I think like Sunday or Blade mentioned that, right? 被害総額は分かっているだけで86億信用ポイントに上ると思われます。心配なのはマンガン氏が残した映像の内容でしょう。彼女はこの映像の中で今回の最悪もまた15年前の血塗られた遊戯と同様に天外の聖越者によって Wait, 引 what き起こされ footage た did も she ので leave あることを告 behind? 発しています。彼女の証言によれば、この悲劇を引き起こしたのは銀河の英雄として名高い請求列車の開拓者と指名手配中の重犯罪者 But we 性格ハンターの weren't. ジンであったとのことで Aren't す。 we in danger now? 一方、超常現象管理局の報道官からは事件はマンガン氏の自作自演によるもので、 Oh, 彼 okay, 女が資金 good. 提供していたハッピースマイル研究会が計画的に演出したものであるとする公式声明が発表されています。管 Okay, 理局は引 good, き続き good. 調査を進めるとともに I 研究 mean, 会への it 取 shouldn't り have 締まりを existed 強化す this るとの long こ in と the です。 first place, to be honest, right? So, what are we doing? どこかで聞いたような声明ですね。 We should have shut it down 15 long 年前も ago. 同じような発表でお茶を濁してませんでした？事件の裏にはどんな真相が隠されてる How んでしょう familiar ね。 that sounds. 現月速報は今後も動向を追いかけていき Of ますよ。 course it sounds familiar because she was planning it, right? Like, what do you mean? 500年以上もの昔、ある預言者がこんな予言を残しました。A 1999年、 prophet? 恐怖の大魔王が Sounds 天 like the よ Lord り降臨せ Ravager. んと。果たしてこの予言は A 現実となっ terrifying てしまうのか。 devil. そして二層楽園はこの重要な一年を無事に乗り越えられるのでしょ So うか。 someone predicted this 引き続き 500見 years 守ってい ago. きましょう。 Why? 嫌な感じ。 Shame on 正 them, 確なこと John. は何にも分かってないのに勝手な言い分ばっかり流して。ネットでも Of course あ it んた is につ flooded いて with のデマ fake がいっ news. ぱい It's the 流れてるよ。 internet. People get mad when, like, guys, I have seen a TikTok, like, this is, I think, like a trend where, like, some of these, like, beauty influencers, they just show their bare face and, like, people are upset. Why? 大体あの司会の二人 Like, 組 people are crazy. 漫画 Why テ are レビに you いたんじゃなかっ upset? た？ It's just a bare あんたのこ face, と散 man. 々けなしてたくせに。 But like people are so blinded by the media and everything they consume, they always think like this is all real. Weren't they from the hosts? Yeah, they were spreading nasty stories about you in the news before Churro. And now look, they've immediately jumped ship after what happened to Full Wish. Yeah, shame on them. Classic media behavior. それもそっか。この世界に来てうちもこういうのに慣れてきちゃったよ。 Nothing surprises me on any planet. What do you mean? It's like always the same. We never have あんたが無事 vacation. に帰ってきたのは本当に嬉しいけど、なんかちょっと雰囲気が変わったような。 I'm walking on the path of elation now. まさかあんた
うちを置いてけぼりにして大人になっちゃうつもり。 March. 待ってよ、もしあんたまで炭鉱みた Why いに is な she っちゃったら blaming Danhang? そんなの絶対嫌。英雄になる代償ってこういうことなの？ March, it's okay. Is turning into Danhang really that bad? あんたまで冷静沈着になったらうちとの息ぴったりなトークが台無しでしょ。 Oh, wait, that's cute. She's scared that I'm leaving her behind. それで結局テレビタワーで何があったの？炭鉱とサンデーにはもう聞いたから、あとはあんたの話だけ You だよ。 wanna hear my side of the story? Okay. You tell March 7th everything about the battle at Seafell Tower. つまりマンガンはハッピーオペを利用して出骨の血肉をばらまいてて、それが今回の事件の原因。 But was she manipulated or did she acquire Shuhu's flesh somewhere? で、 That's what I'm 転移の curious 症 about. 状がこれ以上広がらないように食い止めたけど、出骨の血肉そのものはひとまず陣の中に封じ込めるしかなかったってこと？ Yeah, that's right. しかも請求列車フェスで会ったヒエちゃんが実は幻月遊戯の仲裁者だったの？なるほど、だからあんたのお面もかけたんだね。 True, true. そのヒエちゃんが絵の世界の深くまで行って警告してほしいって Who 言った was it 相手 again? は Graphia. Pay attention to the story, 誰だっ March. け？ The name is Graphia. An artist? No, the name is Graphia. それって誰 We な follow の？ the story. Not always, but we are getting there. 姫子のご先祖様で1000年前の絵師なんだって。 An artist from 1,000 years ago. This flashbacks. PTSD, Elysian Room. 姫子の先祖？ But like それに Elysian Room was 1000 like 年前って 50,000 years in the 本当 past, にまだ right? 生きてるの？いや、そんなことより She's still alive? Maybe she's not? Maybe she's an... What is she? A creation of herself, maybe? ヒエちゃんがそのグラフィエって人に警告してほしいって言った内容が問題だよね。絶滅大君の気弱が戻ってきたって。 March, you don't even know anything. うちらってどうしてこうついてないんだろう。バカンスって言っても何か起きるだろうなって思ってたけど、まさかまた絶滅大君に出くわす羽目になるなんて。 How can you even call this vacation anymore? Like, right? What are we doing? 絶滅大君、それからヒエちゃんのお願いにジンの体に封じられた出骨の血肉、あとは進行中の幻月遊戯も、なんか解決しなきゃいけない厄介事が一気に増えた気がしない？ Yeah. 卵でジャグリングを披露する大道芸人の気分。うっかりしたら卵が全部割れちゃうみたいな。 That is what could have happened. ねえ、大丈夫？ I'm good. I'm okay, kind of a mess. Give me a second. I'm tired. Let's just give it all up. No, I'm okay. ならよかった。うちはちょっと動揺してるみたい。その辺で頭を冷やしてくるよ。 Okay, that's cute. 片付けないといけない問題が一気に増えた。次は何をすればいいんだろう。 Maybe let's talk to the others. We need to see how we get 一 to 日 the 中 world in 戦い漬 canvas. けだったし、まずはどこかに座って Okay, 一 rest 息 for 入 a れないと while. ね。 I mean, makes sense. Let's just sit down and rest. A sofa with a plush velvet surface like a cradle. The moment you sit down, you practically melt into it. Now I'm just tired. The static from the news broadcast, March's relentless questioning, and the looming presence of the Lord Ravager, the dangerous flesh writhing on Blade's body, and the future of Phantasmoon games, all these tangled problems had knotted themselves into one chaotic mess. What can you do? You're just a little poor raccoon. You want to unravel the mystery, but now you're tangled up in its threads. You struggle uselessly for a bit, then give up, letting fatigue shroud your eyes in darkness. That is cute. I'm just tired. ほらベルト、 Oh, 疲れてるだろうし、もうちょっと。 Himeko. You never knew you could sleep this much. Much?
疲れ What た was わよ much ね。 about that? バカンスのつもりで訪れた場所でまたこんな戦いが始まるなんて思わなかったわ。 Who would have thought? As a nameless, I'm not surprised. There's so much to deal with, and I don't know where to begin. I'm actually not surprised. 七死人のたびにトラブルはつきものだけど、 Unfortunately, I feel like since I joined, there is so much happening. 今回はさすがにちょっときついね。今のあんたを見てると列車が再出発したばかりの頃を思い出すわ。あの頃列車にはパムと私しかいなくて毎日手一杯で。 Like, the thing I'm very curious about is we saw Himeko as a young girl in a wheelchair, and I didn't really like notice that like her condition was this bad when they first mentioned the curse. And then she was just saying like she fought the Herald of Death. Like, how do you do that out of a wheelchair? I mean, not to, she might be totally capable of that, but I really want to know how she did that, because that's a huge achievement, right? 高校日誌に一つ一つ問題を記録していくしかなかったの。ある世界の座標を修正する必要があるとか、 A glitch in the Express's 跳 warp 躍システム system. にエラーが出たとか、製図の上の座標のように無数の問題がびっしりと並んでて、見るたびに息が詰まる思いだったわ。 She's very different on this planet though. Like, usually she's still very encouraging, right? But she had some lines throughout the last patches that made me like concerned. She said she has no legacy to give and stuff like that. Like, very concerning topics from Himeko. あの頃はいずれ請求列車が絶滅大軍のように恐ろしい存在に立ち向かうなんて思いもしなかった。 I'm not panicked at all. だけ At ど least one of us. 今こ I うし mean, I'm not て panicked そ as の well. 問題 But に直面してみると不思議と落ち着いてれば。 I mean, in this kind of situations, you can't really panic, right? Why panic? We need a plan. きっとあんたやみんながいてくれるおかげね。これまでの旅ですでに2度も絶滅大軍に打ち勝ってきたんだし。 True. I always forget about Iron too. That he was actually a Lord こん Ravage な as well. 話をしてくれたわ。 The nameless who guided me before I set out once told me. 歩き続けてさえいれば遥かに高く乗り越えられないように見えた壁もいつか過ぎ去り背後の景色になっていく。 Wait, did she meet そしてその Mikhail? 道中自分と同じような多くの仲間たちと出会うこと Right? になる Maybe it was Tiernan, the navigator. 現月遊戯を通 Who じ was て it? Was Tiernan the あんたがみんな navigator? に I 信 think he 頼さ was. れ頼りにされる柱になるところを見てきたし Becoming テレ someone ビタワーで others の can 宣言 trust も and 聞 lean か on せてもらっ true. た私はあんたを心から誇りに思うわ。 I'm truly proud of you. Himeko is such a mom. だから昔 Imagine. の話をしたいと思ってるの。15年前の約束の話を。 Okay, more backstories. A promise. Is it about how Himeko got the express running again? A promise from 15 years ago. ええ、15年前私はある人物と約束したの。月が再び満ちる頃に故郷へ戻り彼女に会いに行く。そしてその時にはこの借り物の命をただの1秒だって無駄にしてないことと Okay, can we? 託せる旅の仲間を見つけた We こ need to と go を over that 報告 again. するって。 I promised someone that when the moon over my hometown was full again, I would go back to see her to let her know I made the most of this borrowed life. Is that how she lifted the curse from herself? She borrowed someone else's life? Wait, did she actually die? And found companions I could trust with all my heart? Is this like some type of Cyrene and not Cyrene stuff? Are we really doing this to Himeko? Wait. I was so shocked that she was already dead. Then they said she is not dead. And now you are telling me she just borrowed someone else's life to live? That is tragic. 私の旅立ちの物語をみんなと共有したいの。 Okay. I can't wait to hear it.
とても長い話になるわ。私の過去の記憶がたくさん詰まってるもの。I can't get over the borrowed life thing. Why would you say that? And whose life did you borrow? Does that mean she will die? Don't tell me this is like where I think this is like we had this with like Serene. We thought like Mem was Serene in some kind of way, but in the end it was a seat of remembrance. それにどうせならあの時列車を修理した場所にみんな I を want 連れ to て行 see って that. そこでゆっくり語りたいと思ってるのよ。じゃあ約束だね。私が絵の世界から戻るのをコーヒーを入れてシャラップにコーヒーを入れさせて待ってて。みんな Wait, で is ゆっくり Himeko not 話を really 聞くか Himeko? ら。 Is that why her coffee tastes weird? Wait, is she not even human then? Borrowed life. Or maybe she's borrowing life from... I don't know, man. Ne? Let's go on. そうそう、その絵の世界の件だけど、大体のところは美月ちゃんから聞いたわ。比叡さんの頼みはただの杞憂からのも She の was じゃないで worried しょ。 for a reason. 銀狼もあの絶滅大軍が動き出したのを目撃 I したよう mean, だし、 Silverwolf basically fought the Lord Ravager. アーカイブの記録とカンパニーの調査によれば、貴弱による侵攻は通常100年単位で行われるものらしいわ。彼に侵入された星々は例外なく、 In freak 最後は不測の accidents. 事態によって滅亡し、地表は笑顔の Leaving マーク their で覆われることになる。 surfaces covered in only smiling faces. Okay, bro. 仮に1000年前グラフィエが絵の世界を作った理由が貴弱によるアハトピア侵略を防ぐためだったとしたら、今回幻月遊戯を利用して起こされたこの災い But は what about the 貴 Ouroboros? 弱が侵略を再開したことを示してるのかしら。 I forgot. Did they mention how long the games have been going on? It astonishes me that Graphia is still alive. そう、その点も不思議なのよね。一族の歴史を紐解いても、私たちが長命種の末裔だなんて Maybe she turned どこにも書かれ herself てないわ。 into an Imaginesis or something? むしろその逆、風化の呪いのせいで私の一族は普通の人よりも短命なはずなのよ。それが今も存命だなんて、 What have you done to resist the 先祖の curse, 身に何があっ Himeko? たのかしら。 Why is she 私も even... 気になるわね。 Sometimes I don't understand people. Why are you even shocked? Like, aren't you doing the same? Could you tell me more about Graphia? グラフィエについての伝説は数えきれないほどあるけど、どれも真偽は定かじゃない。それらの中で疑いようのない事実は2つだけ。一つは人土時代、彼女は外界天魔の軍団に対抗するため The demon 無数の現像生 legions 命を創 from 造したというこ beyond. と。もう一つはある幻月遊戯の終わりに絵の世界を切り So 開 a き、 thousand years ago, there were 残された already 文明と生 Phantasmal 命を games. その中に So 隠 that したこと means よ。 Ouroboros was already sealed there. She created the world in canvas to shelter inside it what was left of civilization and life. Okay. そう考えると、彼女は貴弱をよく知ってるだけじゃなく、きっと優越のアイオンが権限する様も目にしたんでしょうね。 So she won the games. About the world in canvas. グラフィエが創造した絵の中の次元界、それが果たしてどれほどの広さなのか、その全貌を知る者はいないわ。 But they were only able to 今から reconstruct part of it in the 140 real 年以上前、 world. スターピースカンパニーが絵の世界を引き上げた時も、 So the planet Acadia we are 現実に再現された walking のは、 on was only その中 created の一部だけ。 140 years ago. そしてそれが現在の二層楽園の土台になってるの。 Crazy. グラフィエは巨大な海面をキャンバスに優越の力を借りることで世界を絵に収めるという奇跡を成し遂げたそうだけど、だとすれば But has 彼女は also 貴弱をよ seen く知 the ってる Aeon だ of けじゃなく、 Elation descend in all their glory. 優越のア You イオンが already 権 said 限する様も目 that. にした Why ん is で she しょうね。 repeating sentences? Where do I begin?
いい質問ね。今の二層楽園でグラフィエや絵の世界について一番詳しい人を挙げるなら Great. カンパニーから派遣されたパールさんじゃないかしら。 I don't trust her one bit. 彼女ならきっと何かしら手がかりを持ってるはずよ。あ、それとコウコウ将軍があんたに会いに来てるわ。何で Okay. も Good, bad news? わからないけど手土産にって先 Mung bean 週の soda. 当重を渡されたわ。 How does that taste, man? あまり待たせてもいけないからまずは会って話を聞いてきなさい。終わったらパーティー車両で合流しましょう。これからどうするつ On も your りかは next move? その時に聞かせてちょうだい。 Why does this sound like a solo mission like I am a child? Or I don't even know how old the Trailblazer is. We should be like... Actually a grown-up, right? We just look Konnichiwa. like this. 自由の君 Is Vara, okay. 私は仲裁者である比叡さんがこの災いをもたらした満願を懲らしめてくれることを期待していたのだけど、君は違う回答を示してみせた。数えきれないほどの命を呪怨の苦しみから救ってくれたこと、低級天将として感謝させてちょうだい。 Okay. That is actually nice. I mean, Evanescia helped us. She was helping me getting the powers, right? You're too kind, General. これから話すのは比叡さんがルール違反を覚悟で教えてくれたことなの。だからどうか内密に As I'm up to date, are we talking about the scene where like Evanescia in like her true form or whatever with like the yellow eyes told her what was sealed in there? I mean, Kuchiba actually revealed it kind of at the end as well, right? But I feel like she was telling us the same thing. Please keep it a secret. No, not a word of this leaves the Express. アハトピアの内側には貪欲のウロボロスが封印されている。 Ahatopia's course, Ouroboros, the Voracity. I knew it. The Voracity? What is that? That's cosmic level bad news. 貪欲のウロボロスって星を丸飲みにできるっていう I'm あの having 補充のこ chills. と I'm having chills. Like, people said it was dead. I knew it lives. You can't believe what the game tells you. ええ、君も聞いたことがあるみたいね。 Oh, I know a lot about Ouroboros. Well, not exactly, but... ヘルタの模擬宇宙で見たことある。超怖かった。 We have seen it before because I still believe that the thing that we saw in like March's companion mission was the Ouroboros or like parts of a manifestation of Ouroboros. 一説によれば、ソが最後に姿を見せたのは、宇宙の true. 郊外の時代。と They 言って were も、 hardly there ソ to はス aid ウォームと手を Swarm. 結んだわけじゃない。ただ単に宇宙規模のビュッフェを堪能しに現れただけ。スウォームを前菜 The に planets they 行く先々の星 passed 々 were をメインディッ devoured シュに as し the た。 main course. I mean, it still helped in some kind of way because the Swarm disaster was like really bad. 長きにわたって姿を消していたソが、まさかこの星に封印されていたなんて、一体誰が想像できた After っていうのかし vanishing ら。 for years. I mean, the Swarm disaster was a long time ago. Sealed, are they dead? Is the Voracity still alive? I mean, it looked very much alive to me. It wanted to swallow me, okay? Imagine, like, fighting as a Voracity path. That would be so nice. 実際のところは誰にもわからない。けれど、ソがここにいるという情報だけで、貴族がこの世界を狙う理由としては十分じゃない？ He wants to set it free and try to control it or something like that, right? それなりに恐ろしい話をしたつもりだけど、全然動揺していないよね。 No, this is exciting. I've seen worse. さすが自由の Like, I 君 mean, といったところかしら。 Iron 鉄 Tooth, 棒の最悪を literally. 生き延びたのも納得ね。 No wonder you survived the calamity of okay, guys. I could have not survived this alone, so we needed the whole cosmos for that. 運命がどん底まで落ち込んだのなら、そこからは好転すると決まってい Fortune る。 follows when fate hits its lowest 危機と ebb. はすなわち
転機でもある If んだ that よ。 would be true in real life, I would be a millionaire, but no. Every crisis comes with an opportunity, こ true. の地の深部に星々を飲むほどの力が眠っていると分かった今、その力で陣の中に封じられた厄介者を飲み込んでもらうことだって不可能 We じゃ could ない。 make it devour the problem inside Blade's body. I don't know if that's a good idea, Yao こ Guang. の提案には陣も乗り気だったみ Wait, たい Yao で、 Guang is 彼は written 絵の世界を抜 separately. けて Why 貪 am 欲を I 探し出す準備に取り writing 掛かっ it ている in そう one よ。 word? 君も Oh god. これから絵の世界へ向かうんでしょ。 Whoa. 占いの結果はダとリの間で揺れ動き、天地背きてそのことを同 Feeling the じ judgment, か heaven の and 火事 earth が are 出た。 separate and apart. つまり君たちは違う道を行くけれど必ずどこかで交わるということよ。 I mean, in his trailer, he said something about the Voracity, right? Voracity and abundance. Is this gonna be Blade's funeral? 葬 What an 儀 odd か question to 冒険 ask. か。九死一生の苦難を超え、出骨の血肉を引き剥がして泉州の大敵を中するのか、それとも恩衆のすべてを断つ Or will it be a 戻らぬ journey 人 in に which つ he くこと settles になる all のか。 grudge and never looks back? すべては彼次第ね。 I hope Blade decides to 彼 live は in the 私の end. 提案に Like, 賛同したけれど、 I do understand that. もう Like, 一 same 人 for の like 性格ハンター Ashveil. のお嬢さんには随分反対されたのよ。 General, are you betting everything on me? Please 賭 don't. け？ I have bad luck. 私はこれが賭けだとは思ってないかな。君も私も誰かにかけられるチップでもなければ振られるばかりの才でもない。私た We ちはただ trust in people in 人の力を ourselves 心 and か in ら those 信じている besides だ us. け。自分を信じ、仲間たちが天だって支え I られ mean, る we と信じてい changed るの。 quite a lot of battles in like our journey そ here. う信じることが君がマンガンを倒す原動力になり、私がこの世界にとどまるたった一つの理由になっている。私の目的は何も変わらない。優越を An 私の overturn 手 of に引き込 fate み、 marked こ for の大 great. 凶をひっくり I 返したい。 really hope we see Aha at some point. 貴弱の不意打ちへの対策についても考えはあるけれど、今はまだ人手が足りなくて。 Okay. Looks like the Phantasmon games will have come to an end soon. この遊戯の締めくくり、優越に捧げる奇跡として絶滅大君の企みを阻止すること以上にふさわしいものなんてないでしょ。 I mean, we do have a second kind of planet, right? Didn't they say Astropolis or something like that as well? Like the IPC stuff? So I guess we might really like close Planacadia like in the middle of like the 4.x series. 絶滅大君の影にこの地が覆われようとしている今、誰しも果たすべき責務がある。 Everyone must carry their part of the それじゃ、 burden. 私はこの辺で失礼するね。出発する前に、 Okay. みんなともう少し話したいな。 I still want to say a few words. Am I doing this alone? Like that would be crazy. Like at least Himeko should come with me. Like, okay, let's go to the party car. I don't really like that it's called party car. あれ、おみんなで何してるんだろう。 What are you doing? Collect. The nameless aha stop statement. Wait, I have an assistant? 来た来た、待ってたよ。 Okay. What are you all doing here? もちろん列車がまた一つ難関を乗り越えたお祝いじゃ。お Like 前たちの Pom-Pom 冒 is 険 so は chill. 全部 Imagine 聞い you た have ぞ to stay on the train and like think the cosmos is dying. ああ、簡単なものだが、こういうことは形式より気持ちが大事だろう。マンガンの陰謀をくじいた君の功績は疑いようがない。二層楽園の住民やメディアが君をどう評するかとは関係なしに。Well, そうだよ。だってあんたはあの楽勝天人とかいうのを量産した黒幕を倒したで whatever しょ。 their name is. あんたの That's 活 basically 躍を me. 見られなかったのは残念だけど、炭鉱から話を聞いただけでもすっごくワク You ワクしたんだ。 killed it. お前のおかげでジンが出骨の血肉と決別するための新たな可能性が見つかった。例を言う。 Don't hang. 絶滅大君に対抗するため、私たちにはそれぞれやるべきこともあります。
行動を始める前 Like に Sunday made 一度 such a こうして turn 集ま in る the 機会が必要 story. な頃合い It's でしょう。 crazy. I really love him. それじゃみんなグラスを持ってこの楽園を守るために戦うすべての This 人 makes me 々に emotional, like seeing our people. それから私たちにもたとえこの先絶滅大軍のどんな陰謀が待ち受けようと列車はいつまでも We 星 will 空を fight 走り続け everything, る and と then 信じ there's て Otto. Thank you, everyone, to all of us. What are we saying? No, we appreciate everyone. Thank you. みんなありが guys. とう。みんながいてくれるおかげで私は勇気を持って未来に立ち向かえる。 Just makes me みんなに emotional. もらったこの力をこれからの旅にも持っていくよ。 3 years, guys. 乾杯 Kanpai. Glasses clink together like your hearts beating as one. After finishing the drinks, the nameless each enjoy a brief moment of respite. Man. Let's talk to Sunday. どうかしましたか？ Why are you here alone? The others are having a lot of fun. Why are you here alone? どうかご勘弁を。海原テレビタワーから戻ってきてから He did a 眠くてたま lot らない in の the です story as well. Like Sunday is an MVP here. 大久家の館のホールでパーティーに参加していた時を思い出します。あの頃はどれほど疲れていようと表情に出せるはずもなく、 Man, I love グラスを Sunday. 手にただ微笑むしかありませんでした。ベルトさんは少なくとも1日は休養に当てるべきだと言ってくださいました No, が、 then you should go rest. I こう don't して think you have to 皆 force さんと yourself 杯 to を be 交わす機会 somewhere を when 逃し you た are くなかったも tired のです or が、 overstimulated and stuff like that. Thank you for being with me on this journey. Guys, I have this like little penguin that I can squish. 私がこの旅に出られたのは皆さんのおかげです。 No. ほん He became such an important part in our journey. Let's talk to Welt. サンデーさんからテレビ討論会でのいきさつは聞いている。ご苦労だったな。 Was everything okay? How was the situation in Two Dimension 群 City? 衆はパニックに陥り、交通網は麻痺。至る所にウイが転がっていて、まるでパニック映画のワンシーンのような光景だった。討論会が始まった直後は、列車に抗議する人々が駅前に集まり、侵入防止の The 警戒線 crowd を at the station 今 gathered に to も乗り越えそう protest な the 勢いだ Astral ったが、 Express. 楽園天人が現れて、彼らも避難せざるを得なくなったようだ。でっち上げの悪役と現実の脅威、どちらがより危険かは彼らにも明白だったんだろう。 People are still dumb because they are influenced by media. それよりも俺は君の方が心配だ。 Me? 君とマンガンの戦いの様子は映像で見た。テレビタワーの頂上に戻った時、君から何か巨大な力が放たれたように見えたんだ。宇宙ステーションヘルタで君と最初に会った時によく似ている。もしかして Ooh. 性格の力を使ったのか。 I maybe did. I don't 結果から見 know. るに今の君は悪い状態ではなさそうだ。 Or maybe because the story recaps that we contained like something within us, right? I already forgot. 性格の力は願いによって呼び覚まされるようだが、その強大すぎる力は現実を歪ませてしまう。 Always has a way of warping reality. 数千万の人々の眼力が押し寄せれば、 Oh yeah, the wish そこに power. は We 美 contained し the い wish 願いや power. 祝福だけでなく、企みや悪意も当然含まれている。 What そ might れら it が do 性 to the 格にどのような Stellar 影響を Realm? もたらすか、 We have no 俺たちに idea, は知る that's 由もな true. い。どれほど便利に思えても、その力は慎重に扱った方がいいだろう。 I mean, he's right. We don't really know anything about these powers. We don't even try to control it. おお、来たか。次は単独任務だと聞いてお Got る a。solo mission. Well, it's not exactly solo because play this with me. Conductor, do you remember anything from before the Express got by? Ooh, that's a good question. 列車がこの世界に墜落してから起きたことについては Crashed ほとんど onto 覚え this とらん。 world. あの頃のことはまるで
濃い霧に覆われた車窓のように、いくら拭っても見えてこない So のじゃ。 Pom Pom can't remember. じゃが大丈夫。姫子が列車を修理してくれたおかげで、俺はこうしてお前たちと一緒に唯一無二の旅 So が Pom できておる Pom んじゃ only から has な。 active memories after like the express was repaired. How did she and Himeko meet? 姫子とは、どうにも思い出せん。とにかくノックの音でとても長い眠りから覚めて、 I mean, she just found the train and then probably just knocked and was like, "Hello, I'm here. Let me join." 姫子がドアをノックしたあの日、俺は夢から目覚めたような気持ちじゃった。 The Express's heart started beating again. 一つずつ明かりが灯っていったのじゃ。 But she talked about someone like who was telling her the phrase that she mentioned to us. Have you heard of the name Graphia? グラフィエ。 Yeah. 知らんな。じゃが眠っておるといつも見知らぬ誰かが夢に出てくるんじゃ。みんな列車の中を Pom せわ Pom しなく always 動き dreams 回 of っておって、 strangers. トントンカンカンと何かを叩く音が聞こえてくる。 Imagine Pom Pom being the real lucky ま Billy. るでそう星が瞬くような音じゃった。ところが、目が覚めるといつも夢の中で見た顔を忘れてしまう。覚え But ておる Pom のは Pom 大切に remembers 世話をしてもらっ stuff たような from 感 the 覚。 past. その温かさと安心感だけなんじゃ。 Because Tiernan and even Mikhail and stuff like that, they were before Himeko. Right? It's time for me to say 気を goodbye. つけて行ってくるんじゃぞ。 Time to say goodbye. I'm going to 列車 die のこと again. は俺に任せておけ。 That's good. Okay. We talked to everyone. Where's Himeko again? 来 Guys. たか。ちょうどお前の話をしていたところだ。 You two missed me? Worried about me? What about you two missed me? ああ、そうだ。 Bro, you can't say that when I'm drinking. 嘘。炭鉱ってばいつの間にそんな素直になったの？明日は Yeah, 雪が降 I'm るん shocked じゃない？ too. I nearly choked, man. 俺たち3人が共通の目的に向かって動いていないのは、今回の二層楽園での旅が初めてだろう。 Yo, guys, I'm telling you, the 1,000 years that he was searching for me in Emphorius, he fell in love with me. お前は幻月遊戯の参加者となり、俺は執念深い Old friend and 敵とも foe 友とも言え again. ぬ相手と再会した。美月は食べて遊んで休 A 日を見 perfect 事 little に満喫 vacation. し We て are いた。 just dying and she's just on vacation. ストップ。なんでうちは食べて遊んでただけになってるの？ちゃんと漫画もたくさん Bro, 買ってるんだから she's insane. 未知の世界の文化に触れて現地の Cultural 人や風土を味 exploration. わうついでに自分で充電とセルフケアまで上手にこなすなんてさすがうち。 As long as you're あんたも happy. そう思うでしょ？ I mean, you were basically dead the last patches, こ so... うして立ち止まって気づいたが、俺はもっとお前たちを気にかけるべきだったかもしれない。 Danhang reappears to us. This is just shame. そうだよ。なのにいきなり大人ぶるんだから。 He's so soft and warm in some kind of way, right? ジンは It's cute, 高 I 校 like 将軍 it. からの提案を受け入れた。あるいはそれは彼が過去の因縁や豊穣の呪いを振り切り、彼が歩もうとしているのは九死に一生を得るような True. 険しい道だ。ならば同行をと申し出たが、 But he refused. 断られた。 Okay. Why? ここからは俺もこの世界に目を向けなくては。 Okay. What are you going to do next? 高校将軍から要請があった。俺とベルトさんは防衛体制を固めるための準備に取り So 掛かる。 he's not coming with me. But he said he missed me. That was so... He changed. I'm telling you this, after like the 1,000-year-long search for me in Emphorius, he totally changed. Like, there is no sassy comment whenever I'm saying like, you missed me and stuff like that.
The way he looked at me when he 実は found うちも me. 忙しくなりそうなんだ Crazy. 品津さんがパブで希釈の手がかりを探るのに仲間が必要なんだってたっぷり休憩は取ったしそろそろ体を動かさなくちゃと思って一緒に行くことにしたの Yo, like March and Ashveil. Stay safe. Don't make me worry too much. そっちもね帰ってきたら絵の世界の話をたっぷり聞かせて It's like crazy how much we grew together, right? Let's talk to Himeko. Where is she? Oh, she's still behind the bar. I didn't see her. Himeko, stop いい scrolling. ところに来たわね。ちょうどパールさんと話がついたところよ。 She was texting. 一族の先祖、グラフィエと絵の世界についてね。 Okay, 移動に good. Pearl is so Pearl is so efficient. When should I set off? できれば出発する前に There's no time to もう rest, 少し Himeko, 休んだ when 方がいいんじ danger ゃ is ない at かし our ら。 door. We need to, like, use the adrenaline kick. 十分に休養が取れたと思ったらいつ To で the も海 dark 原 and 市の seafront 港に行くとい city. いわ。 Okay. パールさんが手配してくれた船がそこであんたを待ってるはずよ。 We're going there by ship. 船の行き先はこちら側と絵の世界の境界 Inkford トガセインと呼ばれる場 Hermitage. 所よ。 What a weird name. そこがあんたが絵の世界へ入る前の最後の補給 A place ポ to イント get っ your てことになるわ supplies. ね。 Okay. 今回はあんた一人での冒険になるけどそれほど危険な目に遭うことはな Why い are はず you よ。 not joining? 何しろ行き先は一族の先祖が描いた場所だも Isn't の。 that weird? Is it just me? Why is she not joining? そう考えると不思議なことにちょっとだけ安心するわ。もしもご先祖様に会えたら私に代わって挨拶してきてちょうだい。 Wait, can she not go there because she borrowed some of, like, Graffia's life? You're not coming with me. もちろん興味はあるわよ。ご先祖様と直接会って話を聞いてみたいとも思う。 Something's going on. I don't like the borrowed life け stuff. どこっちの世界を放り出すわけにもいかないでしょ。 Pom Pom is here. パー Well ルさんは is 貴族への here. 対抗策について私や高校将軍と話し合いたいそうだし Great. 今回の絵の世界への旅は Everyone is teaming up. あんたに任せるわ。 I have played. I mean, not that I'm complaining, guys. 私から伝えておきたいのはこのくらいね。しつこいようだけどしっかり休んでから出発するの It's よ。 still crazy. I'm recording for like nearly an hour and we still あんたがいい haven't 知らせを gone 持ち帰るのを somewhere. 待ってるわ。 We were just on the express. I mean, of course, it takes a little bit because I'm talking, but I'm trying to talk over them since we have to read anyways, right? But like sometimes I don't really know. Oh, Ashveil. He's just casually strolling around. つ Oh, まりあの Silverbow. 女は出骨を連れて貪欲の体内に飛び込めって言ったってこと？あとはアイオンの遺 That 産 is a に任せろっ crazy way て。 to explain it. あとこれ私とジンの話だよね。 Yeah. なんでついてきたの？まあまあお別れの挨拶をしたらすぐ行くから。 Aren't they know each other, right? Because when I read something about like Shuho, I think I read that they like Ashveil was assisting the Senjulofu in some fights. ちゃんとした葬儀ね。僕流に言うなら盛大な幕引きってところだ He な。 understands because he wants to die as well, like he wants to. そんなのどっちでもいい。私が気にしてるのはジンは死ぬしかないのかってこと。狼ちゃん、一つ助言をしよう。生きるも死ぬも Holy cup. 彼の問題だ。これだけは誰かが勝手に決めるべきじゃない。But I will be sad. I like Blade. I think there is more to life, but 降りた。 it's hard to decide, especially when you're a long life species, right? え？ It has landed? いや、海鳥が岩に降りた。 Oh. ただの鉄で作られた剣で不死の運命は断ち切れない。
Okay, so we need immortal steel, right? To sever an undying faith. あの古獣は出骨を死に至らしめる数少ない存在だ。 Crazy that we are talking about Ouroboros. This is exciting. 後世の人々はこう語るだろう。主命の罪人は大義のために命を落として意味物と共に In time, 深淵 people へと will 落ち say ていっ this: the た。 culprit of the Shuming gave his life for the greater good and plunged into the abyss alongside the abomination. 俺はお前が言うほど高潔なものではない。いつだったかお前に巡回レンジャーに誘われた時に断ったのも、俺が心の狭い生まれつき大義を抱けるような人間じゃなかったからだ。 Only because you believe that. 今回のことも俺と出骨の因縁、ただそれだけだ。ああ、やはりオタクは生まれながらの巡回レンジャーだ。ならこれ以上僕からは何も言うまい。ね Crazy how all of this is coming together. 長年死は俺にとって骨を蝕む腫瘍のようなものだった。神に同じ苦しみを与えられるのならこの身を焼き尽くすことになろうとも喜んで受け入れる。 Okay, crazy. それに他人を巻き込む必要はない。あの But I 女 will の be 提 dragged 案 into 通 this. り俺もろとも出骨 Very sure who at the end of the 絵の world in 世界の果 canvas, てに taking me 葬り with him and let the 貪欲 veracity に dissolve 溶か us す。 all. I don't want him to die. うまくいくことを祈ってる。Oh, look at Silverwolf. Oh, you can't see her face. 見送ってくれるなら最後まで付き合ってよ。 She's not happy about this. もっと大きなトラブルが二層楽園で僕を待ってるんだ。Unfortunately, yes. ああ、そうだ。オタクの直感は正しい。裏で邪魔してた豆粒の背後にいるのは鬼弱だ。アッハの頭をボールにして蹴りたがるやつなんて他にいないでしょ。というわけだからそろそろ本業の方を片付けないといけない。絶滅体君の調査なんて生きて帰れる仕事じゃなさそう。 Is everyone dying now? What's happening? もちろん報酬は弾んでもらうさ。生きて受け取れるといいね。 What are these conversations? Everyone wants to die. Man. いっつもか。私と二人になると何も言わない。言わなくても分かっているだろう。海鳥が飛んでいった。俺たちもそろそろ行こう。 I hope no one dies. Man. But I mean, if it's his wish, I can't. Oh. Yo, chill. 二層楽園という世界の内に眠る Oh, that was the scene where I was that I was その that 名 I は was talking about. I can't talk. ウロボロス。 I knew it. But is it alive or not? I mean, it 貪 looks 欲は宇 alive. 宙の公害の後姿を消し、それから琥珀期が700以上も過ぎた今まで700一度も現 amber れたんだ。 eras. I don't really know how long that is, but it sounds long. 噂でその名前が上がるのも
500年前の出来事が最後よ。 Their last rumored sighting was 500 years ago. 虚構歴史学者はウロボロスはその子らに見守られながら銀河の果てに潜み再び舞い戻る日を静かに待っていると主張してい Guarded ま by す。 their children. I thought Ouroboros doesn't have emanators. Or does Ouroboros, the children are just snakes on the bottom? 聞いたことある。ただ私が聞いた話では銀河の果てじゃなくてピアポイントだったけどね。彼ら曰く孫悟は上辺を取り繕う仮面に過ぎずカンパニーは貪欲を信仰する勢力だそうよ。 That would be insane, but it makes sense. It makes sense. Like how they are spreading, like people will be mad about this. Like Yao Guang, you can't say that. People are always mad and say, the Voracity doesn't have emanators because it swallowed itself. Don't believe everything the game tells you. 有機生命体は空想を好むものです。彼らはこうも言い That ま Louis す。 Fleming seeks to ascend as the ルイ Aeon ス・ of フレミン Wealth. グは富のアイオンになろうと That the も神 Council of Mundanates are 凡人 mere 類は hounds of the 原子博士 primitive. の手先市場開拓部に至っては壊滅と手を組み正確の流通を黙認している。 I mean, rumors is just rumors, right? But sometimes rumors can be true. あげればキリがありませんが将軍であればその真偽を見極められると信じています。 I was not even questioning like the rumors that like Yao Guang was telling us about, like the IPC spreads, but they spread more like a virus. But like voracity, like consummation, and the I don't know, the like the warning of consummation can be like shown in different ways, right? It doesn't have to be like swallowing like the planets. Like swallowing the planets could be like conquering them, like getting control of them, right? 最後のだけは初耳だからそれは本当ということにしておこうかしら。 Oh, it talks. I knew it from the beginning. Can I say how proud I am of myself? Just one more step. That is terrifying, actually. とんでもない息の量。この古獣が目覚めれば楽園は一瞬にして破滅するでしょうね。現時点では仮説ですが封印されているあの残骸はウロボ The ロスの抜 sealed け殻である remains 可能 appear 性 to が be 高 a いです。 husk that Ouroboros once shed. Yeah, because it's a snake, right? ここにある理由も優越とどのような関わりがあるのかも定かではありません So が if it's just like one part that Ouroboros had shed, where is the rest though? アイオンの残骸は無視できない脅威です。 The calamity of the Leviathan must not be allowed to re-emerge in this world. I mean... ええ、私がここに来たのもそのためよ。そろそろ二人の七死人が到着する頃でしょう。 Like, even if Ouroboros doesn't have emanators, doesn't mean that it can't have followers, right? ちょうどね。高校将軍の指示通り、二層楽園の十数箇所に沈め物を配置してきた。Okay. ありがとう。これだけ迅速に配置できたのも、ベルトさんが無から有 Talent を of 生む魔法で数 creation 十 out of 枚の羽を複 nothing. 製してくれたおかげよ。It's, guys, that's the power of the Hash of Reason. They can just reproduce stuff. I think, if I remember correctly, that they have one scene, like it was mostly used for like weapon production, like weapon reproduction in like Honkai Impact. So that was the power of the Hash of Reason, right? And since he still has his stuff, he still wields that powers, right? これで陰と陽が合わさり、子孫も揃った。最後の陣の目を埋めれば。Okay, the last formation core. 実法光栄北海は完成する。The Deca Light Reflection Barrier. What a name.
will be 異例の心 complete. 眼を用いてあらゆる可能性を捉える巨大な網を編む。本当に覚悟ができたのか。What? Using the divine eye of the spiritist to weave a giant web, one that ensnars countless possible futures. 出骨が打たれたにもかかわらず主張は消えるどころか鮮明になっている。 They grow even clearer. 考えれば考えるほどそのうごめく死体が元凶としか思えない。息つく暇もないな。楽園の地脈は元より弱っていたが、今や古木の封印まで緩み始めている。And now even the ancient tree's seal is starting to loosen. It always loosens up, right? That's why the games are here, to seal it away. 比叡という人物が眠っている間、誰かが彼女に代わって見張る必要がありそうだ。でも守りに徹するのは遵守のやり方じゃない。餌食になりたくないなら You must become 狩 the る側にならないと。 hunter. まさか自ら貪欲の意外を鎮めるために出向くつもりなの That か。 is crazy. まさか上楽天君でさえあの獣の抜け殻を封じるために北条の剣木の力を借りたのよ。今日ここに来たのはアイオンをどうにかするためじゃな But くて against the lesser 狙いは menace. 小物。 What is that? 絶滅大君貴弱。 Ooh. この北海は彼のためのものよ。 Okay. I feel like I already like this patch. I feel like something's happening, even though we are still not seeing Graphia. Like, 目的は不明ですが、貴弱は裏で遊戯の邪魔をしてい his ます。 intentions unclear? They don't 彼 have と to be 同 clear. 力について They are bad. 私たちはほとんど We 何も know 知りま little せん。 about him or the Voracity. See, that is the problem because you thought that the Voracity is still not around. That's why you know nothing about them. しかし偶然、ある親切な市民から A 情報 friendly が寄せられ citizen. まし Why た。 are we still working with her? I mean, I guess we need her, but she's shady. ウロボロスの侵害はアハトピアにある。そう Okay. That is the 沈 intel. 黙とは一種の肯定です。似た反応はこれまで So に she 数多く already 目 knew にしてきました。 beforehand. あなたが最初に気づく And こと didn't 自 tell 体 us. は驚くことではありません。弾丸には当時あなたもいました The から。 probability of you 気づ noticing く確 was 率は 24%. 24%ありま That's した。 not much. それはいささか低すぎでは。 Yeah. 少なくとも I'd 9 put 割 it でしょう。 well over 90. True, because it was pretty obvious, right? ですが、こ Was れ it は just 理解 obvious で to きま me? せん。 Well, I didn't see the 仮 eyes 説 the を last 検証す time. る方法はいくらでもありますが、あなたが選んだのは最も異常なものです。 Yet you chose the most unconventional 警備を one. 突破し、ビルに侵入してまで私と対峙する。目的は何ですか？対峙ではなく警告 It's a に来たんです。 warning. 治安官があなたに会いに来る理由は Because she's 一つしかありません。 thinking that Pearl is doing something shady, right? 今は誰もが現月遊戯に夢中ですが、超常現象管理局は別の場所を注視しています。例えば、新たな出現魔事件が解決した場所でしょうか？その通りです。事件の主な関係者はレイメージャー4人、七死人3人、探 Like, 偵 what are we 1人、 talking about? 治安官1人ですが、つい先ほど現場から10人目の足跡が見つかりました。 Wait, what? But just a moment ago, a 10th set of footprints appeared at the 意 scene. 図的に残されたものと調査で判明したそうですね。明らかな挑発です。優越を壊滅させようとする大君が招かれざる客として現れた。二層楽園は言うまでもなく、彼が念入りに選んだ舞台なんでしょう。 So they 北条を think そそ while のかして everyone was 舞台に focused 上がらせたの on だって決して気まぐれなんかじゃないはず。 Foolish that he was at the crime scene? ああ、今は出骨の血肉の処理が最優先だ。他の者の手に渡って再び災いをもたらすことがないようにな。Well, at the same time, we should do something about the Satramat and the Voracity. I だ mean, が貴弱が次にどう動くかにも気を配る必要がある。そこでこの巨大な網の出番よ。
星全体が演算の奇跡に組み込まれた Under the 時 gaze of the 無限の可能 omniscient, 性 all が全 possibilities て will 見 be える laid ようにな bare. るでしょう。 And then? We just win or what? そうなれば彼は足跡を残したくなくなるはず。 Okay. 最後に一つ、絶滅大君はなぜ事件の現場を訪れたのでしょうか。 Why do you not know? You live on this planet longer than us. 何か企んでいるのか、それともただのいたずら。 Merely some twisted show. Bro, I don't know what these guys そう do. いうことは専門家に任せましょう。忘れないで、私たちにはじっとしていられない探 I 偵がいるの mean, よ。 Ashveil, like, even if he is connected to Shuho, he looks like he's connected to the Voracity as well, right? あまたの変数が積み重なって天秤をこっちに傾けてくれるといいんだけどね。 Okay, switching to Ashveil all of a sudden. Golden teacher. 出航しました。ワールドエンドで優越は再び貪欲に宣戦布告したのです。 At the end of the world, the elation once again declared war upon the Voracity. Why? ギャッギャッギャッ、貧弱な人間ども。ウロボロスが大きな口を開けました。 Yo, but this looks like a clock as well, right? Or maybe that is supposed to be like the sealed or the mouth that is shut こ down. の口を満たせる者がいたら褒美にこの舌をくれてやろう。 My tongue. 愚者の羊飼いは彗星を取ってきましたが、それは貪欲の歯の隙間を埋めることさえできませんでした。バーテンダーのブラーチは酒蔵を開けましたが、 Yet they only grew drowsy, drifting off to sleep. What the hell? では未着は、彼は貪欲に駆け寄り、その耳元で寒いジョークを言いました。貪欲はまるまる10個吐く気も考え込んだ So 末、 you're telling me the Voracity is as crazy as the elation? They're probably best 未 friends. 着は両手を広げてこう言いました。 I filled your mouth with その laughter. 口を笑い声で満たしてやった That is ぞ。 funny. それで貪欲はこう言いました。よくもバカにしてくれたな。そう言うと God, 大きな口を開けて what's that 未着をぐちゃ story? ぐちゃに噛み砕いてしまいました。嘘でしょ。 Yeah. 本当ですよ。勉強熱心な超高生さん。他の話も聞きたければ皆さんとも交流してみてくださいね。 With your classmates? Hmm? Yeah. 貪欲と貴弱のこと調べに来たのに3歳児しか信じなそうな話しか聞けなかったね。 I feel like now is the down part of the とはい pledge. え火のないところに煙は立た Rumors don't just appear out どれ of だけ thin 真 air. 実が含まれてると思うか Sometimes they は do. オタク次第だ。少なくとも9割は I 作り mean, 話で maybe しょ。 like a small fraction is true. 1割でも真実なら十分さ。 What are we looking at? 結構人がいるな。話を聞いてみよう。 Open detective notes. What the hell? The case of the missing Voracity. The assistant meticulously compiled the case details for the evidence for the detective in neat handwriting. A trail of unknown footprints appears at the abandoned station. A weird emoji running amok in the tavern. All clues point to the Lord Ravager sought Pramad. Okay. The detective is back on the case. Will he be able to track down the Leviathan's footprints in the tavern? Wait, the footprints were from the Leviathan? P.S. The refrigerator's cooling system is down. Remember to repair it. Scribbled handwriting jotted down by the detective at the scene. This guy summoned comets to feed the Voracity. Sounds like a fairy tale. There are plenty of bartenders in the Loftus Tavern, but he's the most famous one. Rumor has it he still hasn't paid off the tab from the time he cracked open the wine cellar.
Feeding a Leviathan corny jokes, crazy idea. I highly doubt his wordplay will be enough for the Voracity to feast on. Well, the Voracity just takes such a long time, right? To like go on. 記憶力に頼るよりメモを取った方がいいなんて言いますが、私は記憶力も良くないくせにメモも取らないんですよね。That doesn't sound too good, lady. じゃあ筆箱はスカスカ？おや、よくお分かりで。私たちは同志だったようですね。字が読めない愚者はたくさん見てきましたが、私たちのように勉強を好む愚者は珍しいですよ。笑いの神様の知識を研究したいんですよね。参考書を持ってるので差し上げます。Okay, how to poke an Ian and get away. We are not reading all of that. I'm sorry, guys. I'm not in the mood to read all of that. I don't know if this should like tell me something, but I don't care. Remnant dream of the primeval Imperium into the mouth of Voracity. Ouroboros, the ancient Leviathan that survived the Dusk Wars, was said to have chased Aha all the way to the roots of the imaginary tree. A fool named Onroot attempted to confirm the truth of this tale, but alas, he couldn't run as fast as Aha and was caught by the Voracity and swallowed whole. Who would have guessed that inside the Voracity's belly lay a wondrous world of its own? I mean, I guess the worlds that the Voracity consumed are maybe still in there. The Voracity was so massive that the lives previously devoured had established their own kingdoms on their stomach walls. Thumb-sized dwarves, clever horsefolk, talking comets, cicadas, I don't know. Onroot explored this place with delight and encountered fellow swallowed fools, Dorothy, Bragi, and Shepard, so the bartender was swallowed as well. Together they adventured, found the Voracity's heart and gave it a good kick, and were blasted out into the universe with the mighty wretch. Onroot quickly plucked off the Voracity's shadow and spread it over the fools like a blanket. What? Shepard then tossed out a comet, and the dim-witted Ouroboros was drawn to its light. The fools finally escaped with their lives. After that, countless fools sought the treasures within the Voracity's belly, but none ever caught so much as a glimpse of the Voracity again. Everyone is a driller. The fool Darwin made a proclamation at the tavern, instantly attracting a massive following. Like, how the Voracity and the beauty are always connected. I feel like when they first introduced like the Aeons, there was a trailer. I don't know if it was Myriad Celestia or something like that. There was the beauty, I think before or after the Voracity. And I feel like the beauty was swallowed, because why was it gently connected to like March's whole character story mission, companion mission, right? So I don't know. And they said something about like the beauty in the trailer here as well. Say no to Aha. Okay. 適当なこと言われてる気がするけど。お礼なら先輩たちに。これを編纂するために彼らはアイオンというアイオンを敵に回し、さらに空の手から生還したのですから。私はただ書物を流通させただけですよ。That is crazy. That is literally crazy. Okay, what do we got? The guy, the fool whom Enrod met inside the barley, pretty much similar to an extract in the bizarre story on Route once ventured into the barley, managing to escape. Dorothy, I haven't seen that name in ages. She has ties to En route too. An old friend of mine. This guy actually wrote a book. Okay. Oh, there is a treasure chest. There is Acheron. Let's talk to this guy then. Yeah, thinking about walking that path. I'm getting a little bit tired. 貪欲の運命を歩むって暴飲暴食すること言ってる？さすがちびっこはみんな Some でかいもの bulldozers, かっ some こいいと monsters. 思うだろ。俺の憧れはウロポロスだ。ちょっと、落ち着いて。
貪欲の後人に俺はなる。みんな食ってやるんだ。 I don't think that's how it's ま working. ずいのも食えるものみんな。ついに俺は鼻をつまんでルーズ年金を飲み込んだ。 They looked at me. I don't think so. ウロボロスがか？あはだよ。残念。 That is so dumb. あとあの先行嘘ついてるぞ。未着とドロシーが貪欲が気づかないうちにその皮をクレープみたいにくるくる丸めて盗んだんだ。それでソは消えちまった。ほらコズミックフォースにも貪欲のカードってないだろ。俺は運営に抗議したのに。ね。集中して勉強しなさい。みんな授業初日はどう Oh, だった？ Sparksy. Okay. In another version of the story, Andrew didn't tell a lame joke he and Dorothy made off with the Aeon's shed skin. Like, the thing is, what's true about this? Like, it all sounds fake. 今までどこ行ってたの？ドアを開けてくれたと思ったらいなくなっちゃうし、まさかまた変なこと考えてないよね。Maybe she is. まだ疑ってるの？今の傷ついちゃう。 I don't think so. 漫画の時なんて一人でパブ中の絵文字を相手取ってワールドエンドで大激戦を繰り広げてたのに、画面まですり減らしてさ。ただここで一番ありふれてるものって噂話だよ。Aha, chased the Voracity. Aha, is being chased by the Voracity. 一旦情報を整理しようか。The Voracity mode was swiped by a fool. Onroad stole the Voracity's shadow. Huh. 確かにめちゃくちゃだ。でしょ？だから火花は発想を転換して友達から不思議な道具を借りてきたの。 Okay, what did you buy? The Unreal Sparks in Spark. この電球をつけると賢くなるんだって。 Makes you smarter. お友達はあんたが借りてること知ってるの？磁石に銃を突きつけられてるのにそんなこと気にしてるの？そう？じゃあまずうちが試してみようかな。 Why would you go first? どうもうさんくさいが、本当に大丈夫なのかい？ That is a weird team comp. もし本当に危ない時は頭の中のある子が守ってくれるから。 She's very sure of that. A friend in my heart doesn't sound too positive. 効果はなさそうだな。完全に理解したよ。Oh, 直接結論に切り込んで she てね。 looks like Evernight now. 絶滅大君が敵なら解明すべき疑問はただ一つ。気弱がどうやって優越を壊滅させるつもりなのか。 I don't feel like it's working. 前言撤回。効果てきめんだ。 Yeah. ナヌークが大君を抜擢する時の傾向から考えて、気弱が元仮面の愚者でアッハの弱点を知ってたとしてもおかしくないと思う。 That's not a surprise at all, right? アイオーンと運命の縮図になってる二層楽園で人々は偽りの快楽に溺れて抜け出せなくなってる。 This isn't Elation how is playing with fire. 典型的な社会派の推理だな。 Yeah. 少々古いが役に立つ。そう、答えはもう目の前にある。気弱はあんただよ、火花。証拠は？あるよ。単純すぎてみんな見落としてたの。あんたはうちがこの世界で列車を降りて最初に会った人だから。 We are still building up on that. ねえ、もし火花が本当に気弱だったら君とアシリちゃんは生きて学校を出られたかな？それはそうだね。 Maybe Ashveil should try it. それ外して。
おかしいな。筋が通ってると思ったんだけど。一つ教えてあげるね。 Deduction isn't about people's skills. 義理とか人情じゃなくて Man. Sorry. They could have done this in the back. 見て見て To be honest. 本格派ミステリーの巨匠花火だよわざわざこのために着替えたの？ She changed the hair color as well. What do you mean? まずウロボロスは食べることが好きでしょ。そしてそに食べられ Disappears たものは completely. I mean, it 消えてなくなっちゃ disappears う from our side, but it might be living inside the belly. つまり貪欲も壊滅の一 Voracity is 種なの。 also a form of destruction. True, true, true. Sparkle is very smart. これは一人二役の古典的ミステリー。優越を殺そうとしてるのは貪欲が演じる絶滅大君キジャ君。 Okay, that might be possible. あれ花火何言ってるの？もう本格派じゃなくてポンコツ派じゃん。やっとわかった。 Well, hers その was 電 even 球は smarter than 仮 yours. 説を合理的にできる道具か。 Just make wild guesses sound reasonable. I mean, wild guesses might be true. これが今一番信用できる情報だな。そんな真面目にならないでよ名探偵ちゃん。 True. あ、ところで君の推理は A vampire. Or a werewolf? But he was in a freezer. 僕かい？ I'm the 僕は tough guy ハード type. ボイルド派だ。緻密な謎解きはせず、スピーディーに問題の急所を狙う。 I mean, he made a 360. He was very weird at the beginning. I aimed straight at the heart of the オタク problem. の見解は確かに正しい。キジャクはナヌークがアッハを暗殺するための道具だ。キジャクが何を企んでいるにせよ、その目的は変わらない。 But to assassinate Aha. But killing a god seems not be that easy, right? Because we saw how Finon struggled only to plant a scratch on Nanook's face. So how can you assume that a Lord Ravager is able to, like, easily kill an Aeon? What if they want to use, like, the Voracity? 一般的に知られてるアイオンを殺す方法は3つあるが、わかるかい？ Okay, I don't know about that. 大きい運命が A 小 broader さい方 path に飲み engulfs 込 a まれ narrow と one, アイオン divine 同士の戦いと warfare between Aeon. Engulfs a narrow one, right? So we are just like consuming the whole path. あとなんだっけ？アイオンを自らの運命に背かせることだ。 Oh. でもどれも二層楽園でできるのかな。 Forcing them away from their own path. So Aha is the easiest one to do that, right? Because if it's not entertained anymore, wouldn't it just turn away? Or the wish from the Phantasmum games. If you win the Phantasmum games, you could just wish to be the Aeon and then disappear. そもそもキジャクがバカンスじゃなくて仕事をしに来たってどうして言い切れるの？地面の下からとんでもないお宝が出てきたからさ。 The Voracity's carcass. ウロボロスに関する物語からもいくつか注目すべき名前が掘り出されてる。 But it is not the whole carcass, right? So it's not the whole dead body of the Voracity. But there should be more remains. Why are we seeing this? Wait, what? And in the stories tied to them, we've unearthed more than a few names worth paying attention. Well, en route. He was the most mentioned 僕が name. 一番気になってるのが彼だ。物語のパターンは何通りもあったが、 They all circled back to 2 him. 着は何らかの方法で貪欲に勝った。 Stole the skin, right? Or whatever. Kicked him in the heart. Kicked them in the heart. 確か And stuff に。 like that. でもその未着って誰なんだろう？ Is this あんたは person 知って still る？ alive? Sorry guys, I need to get a snack. Guys, I went outside with my dog and it's just raining like crazy. 未着 And I need to snack my blood sugar. Why is Sampo there? もちろん知っているはずですよ。パブでその名前を知らない人はいませんから。
大昔ジョークに嫌気がさしたその名の持ち主は仮面を捨てて去っていきました。That is crazy. 彼が弔い霊人になったという人もいれば、He became a morning actor. に飛び込んだという人もいます。I jumped into IX black hole. People say IX, I always say at 9. しかし、そんなことはどうでもいいんです。重要なのは火花さん。僕の大爆笑火花を取ったのはやっぱりあなただったんですね。Who let this guy back in the story? そんなことだろうと思った。I hate him. 返してください。それは大口のお客様が急ぎで求めているものなんです。返してたなんて人聞きが悪いな。火花はこの子が迷子になってたからお家に連れてってあげただけだよ。でも欲しいのならあげるな。But Ashveil didn't use it. やめてください。あれ、返してくれるんですか？やめて。なら火花がもらっとくね。バイバイ。Bye bye. 待ってくださいよ。だな、私立探偵を雇ってみないかい？What a job opportunity. 僕の代わりに彼女を捕まえられるんですか？もちろん。半日もあれば必ず品物も回収できることを受け合おう。ただその代わりにさっきの話をもう少し詳しく聞かせてくれないか？ああ、彼が狙いですか。いいでしょう。ですが情報には価値があります。僕は安売りしませんよ。探偵料をタダにするだけでは I mean, you need 少々 something 足りな from いん us じ as ゃない well, です right? か。 So. いいねで買おう。パールさんにつけといてくれ。He's funny as hell. 冗談ですよ。お金の話なんて野暮ですからね。請求列車とはお付き合いがありますし、ぼったくったりはしません。あなた方が探しているその密着は Please don't remind me how I 名 found 前 you in の the 通 snow り in たど Bellaport. り着けない場所はなく、まだ行っていない場所があるだけという人物です。 Only places he hasn't been yet. Ooh, how do I find him? That is what I want to know. 仮面の愚者の鏡である彼は The gold 歓迎されない standard. 場所にしか現れません。例えば弔い霊人の舞台や友人の結婚式、果てには貪欲の口の All for the 中、 sake of a good love. すべては That is 優越 hilarious. のためです。話がつながった。噂話の原型はこれか。 Sounds like the origin of the legend. I was just thinking about how I thought that the patch was really starting good, but this part, I don't know. I feel like it's unnecessary, but what do I know? それでその彼はオタクの友人 Friend なの of か？ yours? I don't think so. まさか。僕が子供だった時にはすでに歴史の教科書に出てくる人でしたよ。 Okay. It was already a name in the history books. 彼がパブを去ったのは第二次繁栄の頃で、3万丁ものジョークを聞いた後、二度と笑わなくなったのだそうです。パブを去る前に彼は一言残したのですが、当時は誰も優越はとっくの昔に死んだです。 You know what I think about? What if the Voracity sealed away on Planacadia because it swallowed the elation a long time ago? And that's why they need the Phantasmoon games to keep it sealed so that AHA can somehow work their way through the Voracity so they at least be present at Planacadia? You know what I mean? That's why they didn't gaze upon us. パブを去 Oh, って that's a good theory. 彼はどこに行ったんだ？ That's a very good theory. That is the reason why we didn't see AHA when we got the elation powers. Interesting. さあ、 That's a good one. パブにいる人はてんで勝手なことを言いますから。ただ一つ知っているのは、 All I know is this. 彼が本当のワールドエンドに行くと言っ
ってそれきり姿を He 消し said た he こと was headed だ for け the で true す world's end and then vanished without a trace. The true world's end. There was a line in the trailer as well, right? それどうやって知ったの？ That the tavern is not real. So what if he meant the world in canvas or even the place where Ouroboros is sealed? 長いこと裏の世界を渡り歩いてますからつてがあるんですよ。それって火花の件ですが。 I don't want to catch Sparksy. 任せてくれ。男に二言はない。Bye bye, Sampo. Okay, we got new notes. Onrod is a fool who loves going to places where he isn't welcome. He left the tavern after the second prosperity, heading for the true world's end. Okay. Let's talk to March. ほら言っただろう。1割でも真実なら十分だって。And then you will find the whole truth. そうだね。でも未着の言葉って結構怖くない？ You mean that Aha is already dead? 未着には怪しい点が多すぎる。 Wouldn't be the first Aeon. きっと貴弱とも関係があるんだろう。 He has to be tied to a Sotprom. Maybe he is a Sotproman. だが、 Maybe he's the パブはもう調べ previous 尽くした。 version of a 次はもう Sotproman. 一人の専門家に会いに行こう。 Hey, visit to another expert. Okay, and who is the next one? おっと、噂をすればなんとやらだな。オタクを呼び出すとは、 Wait, there's さ Ruan すが Mei. 泉州の将軍だ。 Only a Senju general could have arranged something like this, I suppose. So they summoned Ruan Mei. 私も驚きました。 Yeah, well, I'm surprised. オンパロスを離れてまだ間もないというのに、皆さんはまた絶滅大軍に目をつけられてしまったのですね。ルアンメイ？それに天を？高校将軍の指示を受けまして、ちょうど間に合ったようですね。That is crazy that they implemented Ruan Mei again. This time it's not her, の huh? 頼みでは断れないと思い、 March's 招きに face. 応じましたが、実際に来てみて、この旅が無駄ではなかったと分かりました。 I see it was well worth the trip. I don't know, man. I love that we are this time implementing more of these shots. I missed them in the previous patch. Like, there was barely something I could screenshot. 早速本題に入りましょう。 Okay, let me get to the point. ウロボロスはすでに死んでいて、その死は幾重にも隠されています。 Their death was merely buried beneath layers of secrecy, so it's not really dead. 驚くことではないな。宇宙の公害の後、ソは姿を消し、行き先について On は諸説 where ある。 they went. 博識学会は貪欲は満腹になったから休眠に入ったと主張してるが、僕はそうは思わない。食後のうたた寝が好きな学者連中のことだ。自分たちを重ねてるんだろう。 So they said Ouroboros just filled their belly and then fell asleep and made like a nap. 驚かないのですね。まあ。 The shadow in your right hand is evidence as well. その証拠の一つです So から。 it is connected to the 当 Ouroboros, 然と his いえば hand. 当然でしょう。 Interesting. 皆さんにお話ししてはどうでしょう。あの時、巡回レンジャーがウェンワークで経験したことを。 Interesting. ウェンワークか。生命のウェンワーク。あのウリンの星では不思議な現象が見ら On れる that そうです rainforest planet. I don't really know too much of the story of this. 生い茂った植物が雑草のように刈り取られるサイクルを数 Harvested 十 like 年 rocks. 単位で繰り返しているのだとか。まるで幻月遊戯のように。 Okay. どういうこと？植物とか成長とかって豊穣をイメージするものじゃないの？ Not necessarily, I guess. ちょっと待って。 What? お気づきのようですね。そう。豊穣も二つの世界の共通点なのです。
Pan Arc Elwood. Oh, the tree, right? Abundance is another thing the two worlds have in 偶 common. 然も重なりすぎればもはや偶然とは言えません。巡回レンジャーの首領ラマンチャラマンチャさん、七死人さんに説明してもらえませんか？ I think the last time we heard Ruan Mei was during the Euphorious meeting that Herda had with them, right? She was one of the participants of the meeting. ウェンワークの時にはもう僕は巡回レンジャーではなかったけれども I mean, true. オタクの仮説はおおよそ合ってる。生命を研究課題にする You're 天 not the 才は only genius オ to タク take だけじゃない life as a subject of study. What's with the face in the back on the picture? 僕が駆けつけた時、人類耐火実験は今にも始まろうとしてい The た。 atavistic experiment was already approaching its final 太古の phase. 居住。 Dr. Primitive had set his sights on an ancient Leviathan. I can't believe that they bring the monkey always back in this. ウェンワークの地下にも貪欲の残骸があったんだ。 So it spread. They spreaded the remains of the Voracity. That is crazy. あなたが彼を You 食い止め stopped たのです him. ね。いや、止めたのはレンジャーたちだ。語り部君はあの時まだ人間だった。 Oh, that's his secretary monkey. そうでしたか。今、アハトピアの地下深く I に mean, も Ouroboros has like 古獣の死骸 different が埋まってい snake ます。 heads, right? So they probably separated it so it can't. But it's still alive. 私の推測が正しければ、数えきれないほどの星々で似たようなことが行われているはずです。 So they just made pieces out of it and buried them. アンハはウロボロスの体を星々に封じ Suppressed it 込め with ては abundance 工場で抑え込み、ゲームと称して and 貪 called it 欲 a の運 game. 命の力を吸い取 But る。 that was a long time ago. それが現月遊戯なのでしょう。 I like the story, you know? でもなんでアッハがそんなことしてるの？ This is the interesting part here in this きっ patch. と覚えていますよね。列車は私に古獣の亡骸を運んでくれたことがあります。ただ、 We did? あれが唯一のコレクションというわけではないのです。 But then that means that it is confirmed that March's companion mission was a Leviathan. 古獣の亡骸を年代順に並べると面白い事実が浮 I かび上が discovered りまし something た。 rather intriguing, and what is that? 1500期以上前のとある時、アキビリが Just as Ashveil began traveling in pursuit of their ideal. その時を境に貪欲の創造物は皆同じ期間未来を失っていま But した。 that means if you lose your taste buds, you don't want to eat anymore, right? What the hell? At a certain moment over 1,000 Ember eras ago, just as Ashveil began traveling in pursuit of their ideal, all creations of the Voracity lost the same organ. All creations. それはどういう意味だ？これは捕食行為の目的が変わっ The たこと purpose を of 意味し consumption ます。 change. 繁殖体も円獣も虚空クジラも Vanished entirely. Creatures walking the path of Voracity became 遺 nothing 伝子 more 情報の than 中から biological 味覚器 black 官に関す holes. る因子を失い、ただ So 飲み it was 込む not こと about しか知 taste らない anymore, they just 生きたブラックホー consumed ルと化した everything. のです。 Okay. これは決して自然な進化によるものではありません。模擬 A 宇宙を concept had 通じて調 disappeared 査 from し the たと path ころ、 of Voracity. 貪欲の運命から It was not a ある natural 概念が evolution. So 消失 someone する interfered with the という Voracity 分 back 岐点 then. が見つかりました。考えてみてください。未来がもたらすもの What do taste buds provide? Nandeshouka? Taste. 美味しそう？
その通りです。 Yeah. 味わうという行為は優越に属します。 Savoring some things off the taste is an act of elation. That is true. アッハは貪欲の原動力を盗んだの？ Oh god, Primal Mobile. So Aha stole the original Primal Mobile of the Voracity. That is insane. But why? 模擬宇宙の結果では何の証明にもな But り the ませ primal んが、 desires of life has always been 生命の原 intent. 始的な渇望はもとより互いに絡み合っているものです。 See, that is so much more interesting than what we had so far. I love learning about the た Aeons. だの直感ですが、優越と貪欲、この二 To 柱 the の primordial 愛の times. 太古の昔から So 続 they い just てい hated る each の other, でしょう。 and because Aha found it funny, they stole their taste buds. それを知ってるのはどれくらいいるんだ？昔は二人だけでした。 I only told 女 you, 生徒にしか教えませんでした Shingju. から。 Now there are 5 after this. I 今 can't は be sure 5人。 because word is この spreading 先 fast. はわかりません。アッハとウロボロスの因縁を利用して神々の戦いを引き起こすか、交錯する運命に Wasn't 互 there いを one 飲み込ませる person か。 that said the war between the Aeons had already begun? アイオンを殺す3つの方法のうち、少なくとも2つは二層楽園で条件を揃えられる。ここま The で来れば Arcadia fulfills 貴 at 族が least バカンス 2. に I 来たなん already て思うや forgot. つはいないだろうな。I already forgot them. では Separating そろ from そ the ろ path. そちらの由来についてお Like 話しい taking ただ away け their ますか？ primal mobile is separating them from their path, right? But you still haven't explained where it came from. 影のことか？これはウェンワークとは関係ない。 Tell me. と言 I い want ますと、 backstory. 縁とでも Call 言っ it て a おこう twist か of。fate. 実は請求列車と関わるのも絶滅大軍を相手にするのも今回が初めてじゃない。 So he met... Didn't he met Tiernan as well? I feel like everyone met Tiernan. 僕の故郷がチューラに壊滅させられた時、昔のナビゲーター Tiernan に会 was っ the たことが navigator, right? When my home was destroyed by Zulu. ナビゲーターって列車の？ I might... No, was the... What... Tiernan was not the navigator, right? I don't know. あ I あ、スターゲイ see. ザー試験だ。 That's the one I 当 was 時すで talking に引 about. 退済みだったが、 The Starseer I see. He'd already retired by 影 then. のことは彼から教わった。試験の話では、彼と列車が宇宙の辺境を開拓した時に残された It was one 数あ of る遺 many 産のうちの remnants 一つ left だそうだ。 behind. So like Ouroboros was just shattered into pieces? それで僕はレンジャーを率いて影を鎮圧し、チューラを暗殺する計画を立てた。 But I never learned why it was だ there が in the first なぜ place. 影がそこにあったかは知らない。 Plan to assassinate Zulu. Zulu is the one that is already dead. Didn't Archeron fight him as well? 品津さん、何かおかしいと思いませんか？ What is not strange in this universe? おかしい？重なりすぎた偶然は This used to be coincidences like an experiment was yeah. 実験データの曲線グラ It's フ enough も to send a chill down 完 your 璧す spine. ぎるとかえって不気 I 味で think す。 this is so interesting. I love this 念の part. ためもう一度整理してみましょう。 Okay. 先ほどお二人はパブでどんな情報を得ま That し we are たか？ looking for someone who is called... I already forgot his name. Something with E. 希釈かもしれない人が En 貪 route, 欲の the 秘密を fool. 知ってるっぽ Someone くて、 suspected to be Assad あ Primal とそ knew の about 人 the は姿 Voracity を消す前 secret. にワールドエンドに行くっ He て was 言い headed 残した for みた the い。 end of the world. では先ほど品津さんは影が誰の遺産と言っていましたか？ Uh-huh. 前のナビゲーターが列車が宇宙を開拓した時の遺産って I found 言って that たん the だよ shadow ね。 was a remnant left behind. Wait. I'm confused. Knew about the Voracity before disappearing. He said he was headed for the end of the world. And then who did he say the shadow belonged to? Wait, the shadow belonged to Icy?
That was not what Ashveil said, right? He said he just met him because of that. Oh. ではもしワールドエンドが If the world's end isn't the tavern, then where is it? Why would you think like world's end as a name of the tavern and the actual end of the world are two different things, right? それ答えられる人いないんじゃない？ Not even アキビリも Akibili, 知らないでしょ。 yeah. I mean, we didn't travel far enough to like experience an end of the world, right? So why would we be able to all of a sudden? Oh, he knows. 待って、まさか。 It is the place, maybe, where Ouroboros is sealed? 未着が行くのは歓迎されてない場所だけ。 Only goes where he isn't welcome. Am I connecting the dots or not? パブを去った後、請求列車に乗ったのか。 What? 探偵ごっこはそこまでだ。 Holy! I already love this patch. Lord Ravager, Assad Pramad is back. The laughter, but his joke. En route heading for the true world's end, Astral Express. Haven't in a long time. Old friend. But Icy is not there. What is going on? 言っておくが、俺の計画を狂わせられる奴は多い。 Not many people can make me change my plans. Hmm? だがあんたは昔も今もその数少ない一人だ。やっぱりオタクだったか。 This is amazing. 知ってるだろう、坊主。俺は押しかけるのが大好きだと。 I've always enjoyed arriving uninvited. What a great mask, though. But what are the symbols? No, now we're switching back, but Ashveil is alone.